iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer, iqnan mirtsaq-anr tav pyeuflar-euq jeq lof-a lawq. Aqdui ha hawghae lef ngae tiqjawr, noeqtmq khar maqza, nuikhanr maqshir nya. Aqdui ha-anr dzardoer-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Aqdui ha-anr lafnoer pyeuf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Aqdui ha-anr iqbax taq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Laqkhaq maqtser nya, nuikhanr maqshir nya, nuisar maqkhof nya, nar-eu gawr-eu saq-eu zanq-eu, noeqdur noeqdur-eu lafkhoer iqnan yawdaef daef-eu mae mirtsaq khoertav. Tsawrhaqzaq ghawqmyani tiqghaq tirghaq maqpov shaw nyani. Teumirnae ngar gaqmiq mawf nya, arsaq heu-euq lafkhoer aqdui ha daef-awr, arsaq heu lafkhoer aqdui ha jawrluf ngae tiqjawr, zawrma-aer shaq-awr, zawrma-aer zanq-awr, zawrma-aer shaq-eu shaqzanq, aqdui ha daefzir lafkhoer, arlawq, heu tiv-anr baenae mirtsaq heu khoertav aqdui ha jawrluf-euq mirnae, haeq heuduq ya tanqpuq-awr zaqmawr luf, maqdzaq maqdawr luf-eu jeq, arlawq, noeq maqdov-eu jeq, ghawqmyani aqdui ha daefzir lafkhoer jav mae. Aerkhawf ni ngar ghaqbiq mawf nya. Miqyaer nawq-anr jawr mae. Miqyaer nawq-anr ghovshaw nya mae. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Tsawrhaqzaq maqghovshaw nya-euq mir, Miqyaer nawq-anr gaq mae. Aqdui-anr bae-euq Miqyaer, aqdui-anr taev-euq Miqyaer, aqdui-anr saflar bar mr naeq-awr bidaef-euq ghaq, Miqyaer aqdui-anr gaq. Miqyaer aqdui-anr gaq. Iqnan Kalizaq ghawqmyani, arlawq, Miqyaer-euq dawqkawq ngaeq-aer siqnya lar. Miq Kalizaq ngaeq-aer ghawqmya ghaq nar ngaeq-aer, arlawq, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir nga, arlawq, haeq laer ir ngaq-aq, ardanqbae ngae-aq Miqyaer-anr yawr gaq lof-a. Ardanqbae ngae-aq Miqyaer-anr yawr pov lof-a. Guiqlanq yawduir maqaer sharle-aq, Miqyaer-anr paef-eu nuima yawr-a. Aerkhawf ni iqnan tsawrhaqzaq heu pov lavpar lar-euq gar hawsher. Kalizaq 10 khof geuf keuvlaf maqtser, 20 khof byanlar maqtser, uqduq tanqnymr maqlar. Iqnan tsawrhaqzaq daefzir lafkhoer heulof-aer pyeuf-a. Miqyaer naeq-aer tiqnan saer tiqnan garmanr kaq-ir lof-a. Ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae-a. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr baenae teunav nav-aer muiq-awr teunav nav-aer poeq-eu jeq laeqhmq naeqtaq-awr nae, aqyawf naeq-aer dawqpae tuvni bidzeur mawf, aqyawf naeq-aer dawqpae tuvni bidzeur mawf gar nae, tsawrhaqzaq heu Miqyaer-anr siqnya lar, Kalizaq ghawqmyanr laf nar, Miqyaer naeq-aer laer ghawq-ir nga. Miqyaer naeq-aer laer ghawq-ir nga. Zanr-awq ghaq, zanr-awq ghaq. Aqdui ha nuinoeq lafkhoer Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir jeq bi anrlar, guiqlanq maqsar mawf-eu jeq bi anrlar, Miqyaer naeq-aer dawqpae tuvni maqdzawr mawf-eu jeq bi anrlar-eu gar zanr duidui-awq. Zanr-awq. Naef saqdaq aqdui ha-anr aqjox nae maershuir shuir paq nga, aqjox nae Miqyaer nae bi ghawq-ir paq nga laer iqnan guirdov luf-eu mae. Aqdui ha-euq ghawrmawr-anr Miqyaer naeq-aer ghawq-ir shaw nar, aqdui ha-euq saflar khawf shir-eu mae. Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq taf nya-aer pyeuf-ir-eu mae. Guiqlanq maqsar mawf-aer pyeuf-ir-eu mae. Saflar-euq dzar maqdzaq mawf-aer pyeuf-ir-eu mae. Haeq heu mae. Tov nar aqdui ha-euq saflar Miqyaer naeq-aer ghawq-ir shaw nar, arsaq saqlar ngae aqgar ya dzawr-eu nga. Naef saqdaq naeq-aer ya dzawr-ir ngar nae, naef saqdaq dzawrkawv ir-eu beu. Nar teumirnae, iqnan tsawrhaqzaq-eu daefzir lafkhoer ngar awqlav beu maqaer yawqjawr navluf ghaq bifluf ma. Aqcawq narhaq mae, aqcawq haw mae, kawr mae, ghawqmyani jav-eu mae. Aqjeq mirnae laejae laejae-aer maeq-eu nga. Aqjeq mirnae laejae laejae-aer nuima tsawqpav taq-eu deuq-anr ghaq bif-eu nga. Yawqha jir ni shaq-eu mae, yawqha jir ni nuinoeq shaq-eu mae, shaqzanq taf-eu mae. Aerkhawf ni, Miqyaer zawr ma-aer poeq-eu tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq saf, aqyawf-euq ghawrmawr, aqyawf-euq arlar ngaq-anr durni baetaq-euq mirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, iqnan Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-euq dawqkawq bimaeq taq-euq mae. Iqnan Kalizaq ghawqmyani aqjeq-anr guv-eu nga. Miqyaer-euq dawqkawq maeqlar gar guv duidui-a. Aqjeq mirnae guv nga nar, aqyawf-anr taf-eu mirnae, nawr heulof janr beu, nawr heulof-aer janr beu, nawr heujeq mr-eu beu, nawr heujeq dzaq-eu beu. Miqyaer Jarlif dawq nar taqdzaq taqdawr heujeq, heujeq taqdzaq laer heulof taqghae de, heulof taqmr de laer aertaq-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawq siqnya-eu lar nar, maqya mr-a, maqya mr gar guv-eu mirnae, yawqha nuikhanr nar mr mawf-eu mirnae lor, nuikhanr tiqsir, nuikhanr tiqli daef mawf-eu mirnae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae yawqha-euq nuima, yawqha-euq aqnuikhanr tiqsir lof-awr nuikhanr tiqsir daef mawf-eu mirnae, Miqyaer-anr maqsar noeq-a. Miqyaer-anr maqsar noeq ni, iqnan Kalizaq-eu daefzir lafkhoer ghawqmyani heulof-aer pyeuf. Miqyaer nae baetaq-eu gar maqsar noeq-a. Daef. Miqyaer nae baetaq-awr nae yawqha-anr bidaef gar maqsar noeq ni, Miqyaer nae dawr-anr naeq-eu saflar jav laer maqsar noeq mirnae. Miqyaer naeq-aer dawqpae dovni jawr-eu jeq nae garmanr kaq-ir ma. Iqnan tsawrhaqzaq dzeurlar ngae, Aqdaq hawr Erva-anr Miqyaer Eqdeq yarkmr-anr bae-awr nae bijawr ngae, aqyawf yaf loq-eu jeq laeqhmq naeq, loq-eu jeq laeqhmq naeq-awr, hawmuiq duidui-eu yawrmar muiq-eu aryaer aqbawr kharngeur-eu jeq dawqtawvluf, arsiq arluv kuir duidui-eu jeq dawqtawvluf tsawrhaqzaq-anr laeqhmq naeq-awr nae bijawr-euq, bijav-euq, yawrmar muiq, yawrmar poeq-aq. Heunar Miqyaer nae aqdui-anr laeqhmq naeq-eu jeq. Tov-nar Miqyaer nae aqdui-anr laeqhmq naeq-eu jeq tov-nar ni aqdui ha lafkhoer jav ngae, aqdui ha lawr nar, Miqyaer-anr bae ircuf taef-aer khawf gaq mir-a laq. Miqyaer-anr bae gaq-eu tsawrhaq aqjeq-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr nuikhanr shir-awr nae, nuima taq-awr arpoeq taqbaw-eu tsawrhaq Miqyaer-euq dawq narhaq-euq mae. Miqyaer-anr gaq-euq mae. Iqnan aqdui ha-anr Miqyaer nae laeqhmq naeqtaq-euq gar hawsher, hawsher, saf bi ghawr-euq mae, jawrsar bi dov-eu mae. Parnar-awq khawf shirgar maqkeuv-eu ni yawdaef bi daef-euq mae. Loq-eu jeq laeqhmq naeq-euq mae. Aqdui ha loq-eu jeq siqnya-eu mae. Or, heughaq-eu daefzir-aq, khoerbav gar mr-ir nae mr myawq maqmr-ir nar heughaq maqdaef maqdzawr nya nga laer garma pannaeq-awr nae mr myawq bi mr dzaq-ir-eu mae. Or, heughaq-eu daefzir-aq, pyur heumyav taef-aer jav nae maqdzaq maqdawr lof nga laer, arsiq arluv zanr bae guiqlanq bif-awr nae bi pov dzaq-awr nae bi ya le-eu ma. Haeq heu Miqyaer aqdui ha-anr nar navluf aqdui ha dawqpae tuvni jawr nae laeqhmq naeq laeqhmq naeq-aer tawrnavni laejae-euq mae. Eqdeq yarkmr-anr jawr ngae lof-aer, tsawrhaqzaq iqbax maqanr ngae lof-aer, iqnan-anr keuvni Miqyaer aqdui ha-anr bosav hawpir luf-a. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-euq aqghae arnaq-anr dur-awr aqyawf-euq saf aqdui ha-anr baw-anr naeq-awr yawdaef bi daef-euq mirnae Miqyaer aqdui ha-anr arpoeq tawrnavni taq-euq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Awrlar kawr hawr-eu deuq tiq ghaq aer-a, aqjeq aer nga nar, Kalizaq deuq teu dzer, Kalizaq deuq teu, Miqyaer-anr gaq ma laer aer-a dzer. Aergar nar, jawrnan keuvlar nar oerba jeq aqjeq hawq. Jawrnan keuvlar nar, guiqlanq maqsar lar dzer tiqpov. Miqyaer-anr siqnya ma laer aer-a dzer nar, saqlaq deuq maeqmir maqnarhaq laer aer-a dzer ngar siqjir nya ma laer. Khoermirnae, awrlar kawr dzer deuq-anr khawf aer-eu, ngeur taef-a lawq. Nawr Miqyaer siqnya-eu lawr ngeur mae. Nawr Miqyaer-euq dawqkawq siqnya-awr saqlaq deuq maeqmir maqnarhaq mawf-eu tiqjeq maqngeur. Miqyaer-euq dawq-anr nawr narhaq nar, saqlaq maeq gar maqnarhaq-eu tiqjeq maqngeur. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq nar, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq nar, gaq-a. Saqlaq nar, aqjeq-aq, daeftsaq nya mae laf, maqdaeftsaq nya. Tsanr tae byan nya mae laf, maqtsanr tae byan nya. Aerkhawf ni, maqtsanr tae byan nya-eu mirnae har ghae nya lof-aer tsanr tae tsanr tae, maeq-eu jawrluf-awr, maeq-eu tsawrhaq maqdzawr nar yagaq mae laf, maqyagaq. Maqyagaq nar aqdui ha yasiq mae laf, maqyasiq-a. Saqlaq deuq nar de, Miqyaer-anr nae tsawrhaq yawkaq-anr dzawr nae, Miqyaer-euq dawq gur maeq-eu gurgaq-eu heulof-aer taqdaef de, heulof-aer taqghae de, heulof-aer taqmr de laer aer maeq-euq tsawrhaq pyeuf-a. Tsergeuf-awr nae mrcaw mrcaw-aer nawq-anr jav. Tiqnan Miqyaer yarkhaq dar mae, nawq nae mr-euq jeq-anr, nawr mirtsaq-anr tav yawdaef daef ni mr-euq jeq-anr Miqyaer yarkhaq dar. Aernar teumirnae, aernaeq mawf mir-a lawq. Yawmuiq paq-aer-eu sanq de, uqduq tanqnymr maqle mawf nya, guiqlanq maqsar mawf nya laer, aqlawq heulof-aer noeq-awr nae, ngar Miqyaer-anr siqnya ma, ngar Kalizaq deuq-anr myanrlar ma laer noeqtaq-eu deuq yawqha nuima lafkhoer yawqha yawmuiq paq-aer sharnoeq ganr-awq-a. De, aernar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer, aqlawq, Yawsanr Miqyaer ngaq-anr baqdanae panmaeq-eu de, ngaq nae laeqhmq taq-eu maqngeur-eu jeq za maeq nya iqnan. Ngaq nae laeqhmq taq-eu maqngeur-eu jeq-a de-eu, nymr gar dovlar-eu heu-a lawq. Miqyaer ngaq-anr baqdanae, ngaq-anr baqdanae garkawv heukawv maqya maeq ni hae. Yawqjeq yawq-anr ya maeq-aer nya, Kalizaq-eu daefzir-anr baqdanae garkawv heu maqngeur-eu de. Maqdir nar ngaq nae laeqhmq taq-awr nae paerjeq dzanr-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq-anr bae-awr Miqyaer Eqdeq yarkmr bi dzanr-euq garkawv pyeuf-a. Aerkhawf ni garkawv heukawv maqngeur-eu za maeq nya iqnan haiq heulof dovlar mae. Heu nar aqjeq nga nar Miqyaer panmaeq-eu mirnae, garkawv heulof-aer ya maeq. Aqdui ha-euq nuima-anr baqdanae duq lar, aqdui ha-euq nuima-anr baqdanae ngar lar, aqdui ha-euq nuima-anr baqdanae aqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq teu aqjeq luf nga, aqgeu dzoeq maeqpaq nga laer, aqyawf zaq, aqyawf aqyawf aqyawf, aqdui ha nae laeqhmq taq-eu maqngeur-eu jeq khawf ni yamaeq lar-eu, za aer lar-eu, za gui lar-eu khawf jav nya. Jav-a de, Miqyaer panmaeq nar, haeq tov lor-a. Aernar teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer yawmuir sharnoeq-a lawq. Daefzir lafkhoer yawmuir sharnoeq. Ngar-aq saflar anr le. Miqyaer nae baetaq-eu saflar anr le. Ngaq-euq ghawrmawr lafkhoer, ngaq-euq saflar heu mq jawr ngae, ngar Miqyaer-anr gaq-awr nae laer noeq-awr nae cantae-awq. Arsaq saflar ngae, aqdui ha-euq saflar Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler paq. Saflar Miqyaer nae baetaq-eu anr-eu mirnae, nawq-euq saflar teu Miqyaer naeq-aer maqjawr. Nawr mirtsaq-anr tav yawdaef daef nae Miqyaer-anr maqpov-awr, nawq-euq nuikhanr nuilov geuf-awr, nawq-euq nuikhanr tiqshir daef-awr, nawr Miqyaer-euq dawqpae maqjawr ni, nawq-euq saflar arsaq saflar ngae nan, siqbur lanma ya ir-aq. Noeqtaq-awq-ar, aqdui ha daefzir lafkhoer nyiq jeq uvlanr-aq, Miqyaer hawr nae naef saqdaq. Aqdui ha nuinoeq nuikhanr naef saqdaq-euq jeq ma. Miqyaer-anr maqbi pov ni gharduq, Miqyaer-anr bi gawq-aer ni gharduq, arsaq saflar ngae, aqdui ha daefzir teu naef saqdaq naeq-aer yajawr-ir-aq. Tsawrhaqzaq mirtsaq-anr tav tiqhaeq daef ngae-aq, arsaq tiqhaeq jav-eu mae. Miqyaer-anr pov-eu gharduq, Miqyaer naeq-aer dawqpae tuvni jawr-eu gharduq, guiqlanq sharle-eu gharduq, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-eu gharduq, de, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aryamq jav-eu mae. Aernar aqdui ha shirlanr lawr nar, aryamq jav mae laq? Maqjav-a. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nawr ya caer-a, nawr aqgar ir le, ngar aqgar ir le. Shirnar aqsur siqnya-eu maqshir hawr-eu gar, shirnar aqgar ir-eu aqsur siqnya-eu, Jarlif khoer byaer tsaev pan maeq taq. Nawr shirnar jawrduq nyiq canr jav-aer taef mae. Siqbur lanma maqngeur nar Miqyaer mirkhanq, de, siqbur lanma maqngeur nar Miqyaer mirkhanq, Miqyaer nae bae anr taq-eu nawq-euq saflar-anr nawr gaq nar, dawrcoeni aer ma ngar, Yeqsur Kali-anr jawr nae hageuf nar, Yeqsur Kali-anr jawr nae hageuf nae yawdaef daef-awq. Miqyaer-euq dawq nae aqdui ha daefzir-anr bi lavpar-awq. Aqdui ha-euq daefzir-anr Miqyaer-euq dawq nae lavpar nar, Miqyaer yawqghaq navluf-anr gaq-eu. Or, irshaq saq-eu laer-aq, smrmuiq muiq-eu laer-aq, Miqyaer maqhaw-a. Aqdui ha irshaq saq-eu khawf, Yeqsur Kali-euq dawq-anr nar-aq, Yeqsur-anr jawr nae daef-eu nar aqjeq, tiqnan muiqlar-eu mae, muiqlar-eu mae. Miqyaer laeqhmq naeq-eu mae, aqdui ha-anr bae nae lof-eu jeq. Aqdui ha Miqyaer aerdawq maqnar-aq, naqlaeq laeq laer daef-euq lof-aq, aqjeq nga, aqjeq pyeuflar-eu nga. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer maqshir tiq yar aqcawq nae ghawqpyeuf gar taq-awr, maqshir tiq irshaq saq saq-aer, yapir dawrdawr yamar dawrdawr yashir-eu mae. Miqyaer dawq-anr maqnarhaq-eu mirnae, iqnan Kali-aq ghawqmyani aqjeq-aq, nymrshawr jir-eu lafkhoer nuisar maqghov-a. Nymrshawr jir-eu lafkhoer laqkhaq maqtser nya. Nymrshawr jir-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq dawqdza dov-awr tae dzaq-eu jeq taef-aer, nar-eu gawr-eu jeq taef-aer, nuishaq-eu lawr-eu jeq taef-aer myaf-euq mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer nae maqbi uvlanr-euq nymrshawr jir pyeuf mirnae, Miqyaer nae maqbi hawtaeq-eu nymrshawr jir pyeuf mirnae, heulof-aer ghae-eu mae iqnan Kali-aq. Khoermirnae lawr ciq deuq haw laf nar, Kali-aq deuq aqjeq-aq jirbaq dawr mae. Kali-aq deuq aqjeq-aq, yapir dawr mae, yamar dawr mae laer aer-eu mae. Iqnan Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr aqdui ha-euq Miqyaer-euq aqghae arnaq-anr Miqyaer nae baetaq-eu saflar bae anr taq-euq aqdui ha ghawrmawr-eu hmq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqjav ni cawv-ir-aq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf maqza iqnan aqdui ha yawdaef daef-eu maqdaef tsaq nya-eu mirnae. Aernar teumirnae, nawr Miqyaer-euq mirkhanq mawrhaw maqlaq, nawr siqbuir lanma mawrhaw maqlaq laer narhaq-eu deuq jir ni par dzawr-a siq. De, aernar teumirnae, ngar maqshir-euq siq mirnae, siqbuir lanma maqmawr yar, Miqyaer mirkhanq khawf maqmawr yar. Aerkhawf Miqyaer-euq mirkhanq aqjox-aer ghae-eu, siqbuir lanma aqjox-aer ghae-eu laer Jarlif lafkhoer boftaq jir-aq, Kalizaq deuq mae heulof narhaq-eu lawr ciq deuq maqngeur yar. Khoermirnae Jarlif-anr gui-awq, saqlaq deuq maeq mir narhaq-ir-awq. Ghawqmyani maeq-a siqbuir lanma-euq garkawv, Miqyaer mirkhanq-euq garkawv. Aernar teumirnae, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer maqngeur. Yawmuir sharnoeq nae yawdaef bidaef-eu, maqjir nar ngar heukawv laf ngar aerkhawf ni yawsanr Miqyaer ngaq-anr bae nae panmawf mirnae heulof yamawf mirnae. De, Miqyaer ngaq-anr bae nae panmawf mirnae lawr, garkawv heu maeq-awq, heulof ngaeq-awq, heulof jeq maeq-awq laer lawq. Aernar teumirnae, aqdui ha daefzir lafkhoer Miqyaer nae baetaq-eu arpoeq bawbaw-aer baetaq, Miqyaer nae baetaq-eu arpoeq bawbaw-aer, tsawrhaqzaq aqjox ghae khawf ni-a lawq, arpoeq baw-a, arpoeq baw-a de. Miqyaer aqduimaf arpoeq yawr taqpoeq taq. Mirtsaq khoertav-eu Miqyaer nae maqbaetaq gar arbawr tiqbawr maqjav. Zarmq mirtsaq maqjav, aqguir maqjav, mq maqjav, ircuf maqjav. Tsawrhaqzaq khawf maqdzawr yar. Aqdui ha tsawrhaqzaq Miqyaer nae awq baetaq, tuq awq bae ของเป็นผู้สร้าง baetaq-eu ghaq nae awq baetaq. Aernar teumirnae aqdui ha naqpaf tsov naqbawr tsov narmaer banq haqmae aqgar bi tsov-eu bof ur bawma saqtsanq aqgar bi anr-eu Miqyaer nae yawmuir paq-aer baetsov taq jir-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr arpoeq taq-eu ma. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr arpoeq taq. Nar teumirnae yawmaf-aer muiq-eu Eqjeq yarkmr laer Miqyaer nae baenaeq-awr aqdui ha lof-eu jeq, dzaq-eu jeq, dawr-eu jeq dawqtawvluf, heugar-eu tsanr baetaq-awr nae, bijav-awr, aqdui ha-anr Miqyaer laeqhmq naeqtaq-euq gar sharnoeq-awq laer aernaeq mawf nya. Iqnan aqdui ha yawdaef daef-eu, aqdui ha mrma laer ghae ngae Miqyaer-anr noeqkeuv-awq. Aqdui ha tsawrhaqzaq-anr dzardoer ma laer ghae ngae Miqyaer-anr noeqkeuv-awq. Aqdui ha jirbaq yahawq yapir dawr ma yamar dawr ma laer ghae ngae Miqyaer-anr noeqkeuv-awq. Jirbaq zapir zama zahaw deuq-aq, aqdui ha-euq mawrdo-anr bae cawv lar-eu mae. Miqyaer nae baetaq-euq aqdui ha-euq mawrdo-anr bae, Miqyaer aqdui ha-euq mawrdo-anr pyeuf-eu, aqcawq-anr bae dzurdzur ma laer ghae ngae Miqyaer-anr noeqkeuv-awq. Aqcawq garkawv dzarbo dzardoer ma laer ghae ngae Miqyaer-anr noeqkeuv-awq. Miqyaer aqdui ha-euq dzawr-aq, aqcawq-anr nuima nar nae nuima paer ma laer ghae ngae Miqyaer-anr noeqkeuv-awq. De, Miqyaer-anr noeqkeuv nar, aqdui ha aqcawq-anr nuima paer ma, aqcawq-anr nuima nar nya laer ghae-eu, aqjeq, aqdui ha jarni ทำใจยอมรับ ghae nya. Or, Miqyaer jawr mae, Miqyaer siqnya mae. Or, ngar iqbax taqpar ghae-eu jeq khawfni, Miqyaer-anr yanoeq mawr nya. Aqyawf-anr khawf Miqyaer nae bae-euq mae, ngaq-anr khawf Miqyaer nae bae-euq mae. Nar teumirnae tsawrhaqzaq nar tiqkawv mae. Irsaq saq-eu mirnae ngar maqdzar deur, smrmuiq muiq-eu mirnae ngar maerdzeur maqdzeur. Yawqghaq navluf tiqkawv mae laer heulof-aer, Miqyaer lof-aer aqdui ha-euq mawrdo-anr arpoeq taq-eu lof-aer tsawrhaqzaq dawqkhav jir nae aqdui ha arpoeq taq-awr nae yawdaef bidaef nya. Miqyaer nae bae-euq laer nawr aryaq khoer yaq lafkhoer, Miqyaer nae bae-euq, Miqyaer nae bae-euq laer nawr mawr maqlor-eu. Miqyaer nae bae-euq laer nawr mawr maqlor. Tsawrhaqzaq-anr bae nae, Miqyaer nae bae-euq laer nawr mawr maqlor laer nar, aqdui tirni par dzawr nga. Ngar lawnmr daefle-euq tsuif nu 27 khof 28 khof byanlar-euq-aq, dzeur yaf ngae, aqjeq tiqbaq nyiq baq khof-anr pyeuf garkawv nmr maqmawr ya. Aerkhawfni, maqmawr-euq khawfni-aq, Jarlif lafkhoer boftaq-eu maqngeur mir maqboftaq. Jarlif lafkhoer-aq aqpoeq dawq oer maqngeur-a. Jarlif lafkhoer-aq, nirtaq nirtaq maqngeur-a. De, marlawr ni pyeuf-eu mae. Marlawr ni pyeuf-eu mirnae jav-eu mae. Aernar teumirnae, aqdui ha mawrlar-eu jeq taef-aer jav maqnga, maqmawr-eu jeq khawf jav-eu mae. Maqmawr-euq jeq khawf maqpyeuf yaf-a nar pyeuf yaf-euq mae. Pyeuf dzeur yaf-euq mae. Aernar teumirnae iqnan mirtsaq khoertav aqdui ha daefzir lafkhoer ma, Miqyaer nae baetaq-awr nae tsawrhaqzaq arpoeq taqpoeq taq gar yawmuir sharnoeq. Teumirnae yawqhar yawqha khawf taqnoeq teq, yawqhar yawqha khawf taqhaw teq, yawqhar yawqha khawf taqsar noeq teq. Ngar heulof-aer ghae mirnae, or, ngar heulof-aer pyeuf yaf-eu mirnae ngaq daefzir lafkhoer aqcawq ngaq-anr hawdoer-eu mirnae, maqciq dov-ir sar nya mae pyawq khawfni laer taqnoeq. Miqyaer nawq-anr gaq dzeur yaf-eu jeq-aq bi dzeur-awr, nymq-mr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aryamq tiqhaeq taef-aer jav-euq ngir, noeqpov noeqpar-awr nae, Miqyaer-euq maeqshi ghoflar nae yawdaef ghoflar kar-euq. De, Miqyaer aqdui ha-anr baetaq-awr uqduq yarkmr-anr bijawr-euq lof-aer teunav nav-aer bae muiq taq-euq lof-aer, Miqyaer-euq maeqshi lar-awr nae yawdaef daeflar ma aqdui ha ma. Yawqghaq navluf maqlaeq-ir nya maqngeur. Yawqghaq navluf aqdui ha daefzir lafkhoer tiqpav nav deuq daefzir nar-aq, noeqtmq duq maqjav-eu mirnae cawv-ir-a daefzir-a lawq. Noeqtmq duq maqjav-eu mirnae daefzir cawv-ir-a. De, noeqtmq duq maqjav-awr, aqdui ha daefzir lafkhoer nuima tsawv-eu mirnae ghawqmya ghaq ya mar dawr-ir-a, ghawqmya ghaq ya pir dawr, ghawqmya ghaq tsir baq dawr ya pyeuf-ir-a. Heu nar aqdui ha daefzir lafkhoer noeqtmq-eu jeq, jir-euq tsawrhaq deuq, noeqdui noeqdui-euq tsawrhaq deuq, aqyawfmaf-euq lafkhoer heulof-aer pyeufler-a de, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu lawr. Aerkhawfni, ngar nawq-anr aernaeq maqmya-a lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr noeqkeuv-awq laer aernaeq maqmya. Aqdui ha daefzir lafkhoer heulof-aer pyeuf-ir-euq khawfni, khof khof lar, khof khof lar-awr nae Miqyaer maeqshi daeflar nar, aqdui ha daefzir lafkhoer muiqdav lar mae. Arlawq, muiqdav lar mae. Maqmuiqdav lar-eu tsawrhaq maqdzawr-ir-a, Miqyaer maeqshi ghoflar nar de arlawq. Miqyaer aqdui ha-anr lavsav naeq mae. Miqyaer aqdui ha-anr gaq. Tsawrhaqzaq aqdui ha aqjox haw-euq ngir aqdui ha nae dzeurlaf-eu jeq-anr lafnoer toeq toeq-aer jalar-euq ngir arlawq. Taqsanq mr jav-iq. Miqyaer nawq-anr gaq, Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeq mae. De, aernar teumirnae yawqghaq navluf noeqtaq-awr nae aqdui ha laeq-ir ngae tiqjawr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq nar 10 pov tsoeq-aer-awq 10 pov uqtur lar jeq. Aerkhawf nar 10 pov laeq-aer khawf 10 pov lavsav khof lar-a jeq arlawq. Nar teumirnae maqlaeq-ir tsawrhaq maqdzawr, maqgaq tsoeq-ir tsawrhaq maqdzawr. De, noeqma noeqshaq lar-eu tsawrhaq maqdzawr, laqkhaq taef-aer caer nya-eu tsawrhaq maqdzawr-aq, maqnar maqgawr-eu tsawrhaq maqdzawr-aq. Aernar teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer, aqdui ha nuisar jir lafkhoer, aqjeq mirnae heulof-aer keuvle keuvle ya saq-eu maqsiq nya laer noeq-eu deuq noeqdui-awr nae jawrluf-eu deuq khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer bi noeqtmq mawf-awr, yawdaef daef-eu lafkhoer laqkhaq bi tser mawf nya. De, Miqyaer nae aqdui ha lof-eu jeq baenaeq taq-awr nae, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Eqdeq yarkmr-anr jawr ngae, Miqyaer-euq maeqshi jawr ngae, arlawq. Heunav nar-aer muiq-eu jawrduq-anr Miqyaer nae baetaq-awr nae, aqdaq hawr oerma-anr bijawr-euq. Hawr nae aqdui tsawrhaqzaq-anr khawf Miqyaer yawr mar muiq-eu jeq laeqhmq laeqhmq-eu lawr. Aerkhawf aqdui ha tsawrhaqzaq maqmawr nya-eu mirnae maqngeur nar lawr. Mawrnya deuq-aq mawrnya-awr, taemir deuq-aq taemir-awr, geuf-eu deuq-aq geufluf nga lawr haeq Miqyaer nae laeqhmq taq. Aerkhawf ghawqmyani jav aqdui ha lafkhoer tsawrhaq yaf, arlawq. Ghawqmyani jav-a de Miqyaer nae baemuiq nae taq. Yawqha arpyeuf-awr yawqha bi sharnoeq laer. Maqteu mirnae, Eqdeq yarkmr lafkhoer Miqyaer naeq-aer tsawrhaq yaq dzawr ngae shir-eu jeq maqjav, nar-eu jeq maqjav, shafdawr-eu jeq maqjav de. Shafdawr-eu jeq maqjav, shir-eu jeq maqjav, nar-eu jeq maqjav ni Miqyaer naeq-aer cawqcawq cawq-aer jawr yaf ma. Eqdeq yarkmr lafkhoer jawr ngae-aq de. Teunae lof-aer durni iqnan aqdui-a, tsawrhaqzaq deuq lafkhoer aqgeu jeq par pyeuflar-awq, aqjox par jav law hawr khawf ni Miqyaer dawqpae tuvni bijawr mawf. Yawqghaq navluf daefzir lafkhoer-a lawq, ngar maqaer, nawmaf maqaer, yawqghaq navluf aer ma. De, aernar teumirnae, hae, Eqdeq yarkmr lafkhoer nae taedov-awr, Eqdeq yarkmr lafkhoer nae yadov-ir-euq nar, tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer yaghof-aer nar, tsawrhaqzaq khoertav keuvle-euq jeq nar, ghawqmya taqpar jawr-aer jawrlar ma. Aqyuif yawr huiq-a de.